bilwilo fe ni. Dwi'n arlluned, proffesiynol nawr, ond dwi'n byw yn Pontyprid. Dwi'n dwlu am celf dyfrylliw. Dyma fy ffordd dwi'n peintio. Dwi'n hoffi I peintio morlin, snowscapes. Dwi'n hoffi peintio tu mas. Dwi'n teithio o gwmpas Cymru yn chwilio am lleoedd hyfryd I peintio. Dwi'n lycus iawn dwi'n meddwl, achos yn Cymru mae llawer o pethau I peintio. I dysgu Cymraeg yn anodd iawn. Diddorol iawn, anodd iawn, ac dwi'n moyn I gallu siarad yn rigl. Dwi'n ffindio cwrs ar-lein ar y cyfrifiadau, Saesneg yn Welsh, yn cwrs arbennig. Pan dwi'n siarad Cymraeg yn rigl, faswn I yn rhedeg y cwrs celf drwy cyfrwng y Cymraeg. Dwi'n dechrau mynd I Clwb y Bont am 1 blwyddyn yn ôl nawr, ac roedd 1 neu 2 person yn siarad Cymraeg. Gobeithio llawer mor pobl yn dechrau I dod yn just siarad yn defnyddio'r iaith. Does dim lesson structure, dim ond siarad. Dwi'n meddwl I dysgu Cymraeg ydy yn syml fel dringo o mynydd. Dringo, and cyrraedd ar y pen, yn edrych, ac mae mynydd arall. Dwi'n moyn dysgu llyfrau Cymraeg, ysgwennu yn Cymraeg. Dwi'n bod yn hapus iawn.